Desa Makassar, sangke'deran sangtiangkaranna Bapak Preti Makassar, sangke'deran sangtiangkaranna Anis Repon, sangke'deran sangtiangkaranna, sangke'deran sangtiangkaranna Bapak Nanda Rante Dollok, sangke'deran sangtiangkaranna Nek Stefan Rante Dollok, sangke'deran sangtiangkaranna Bapak Wandri Rante Dollok, sangke'deran sangtiangkaranna Wandri bersaudara Rante Dollok, sangke'deran sangtiangkaranna Nek Eli Ba'tan Barua, sangke'deran sangtiangkaranna Nene' Tiara Salusupai, sangke'deran sangtiangkaranna Mama Tiara Salusupai, sangke'deran sangtiangkaranna Nene' Dela Tombang Langda Padandan, sangke'deran sangtiangkaranna Nene' Grace Tombang Langda, sangke'deran sangtiangkaranna Papa Ero Tombang Langda Padandan, sangke'deran sangtiangkaranna Nene' Ero Tombang Langda Padandan, sangke'deran sangtiangkaranna Bati' Nene' Tarko Datu Tombang Langda Padandan, sangke'deran sangtiangkaranna Papa Jonathan Timika, sangke'deran sangtiangkaranna Mama Gaura Timika, sangke'deran sangtiangkaranna Ne' Hilden Rante Dollok, sangke'deran sangtiangkaranna Nene' Kinako Salusupai, sangke'deran sangtiangkaranna keluarga almarhum Nene' Narsi Barua, sangke'deran sangtiangkaranna Nene' Agung Pare-Pare, sangke'deran sangtiangkaranna Nene' Agung Pare-Pare, sangke'deran sangtiangkaranna Bapak Aser Samarinda, sangke'deran sangtiangkaranna keluarga Bapak Deli Tumanete, sangke'deran sangtiangkaranna Nurdin Suangga Tabi, sangke'deran sangtiangkaranna keluarga Yunus Kondo Palopo, sangke'deran sangtiangkaranna Nene' Pani Tombang Tumanete, sangke'deran sangtiangkaranna Efsen Makassar, sangke'deran sangtiangkaranna Ligo Papua, sangke'deran sangtiangkaranna Pendeta Malni Matasak Salusupai, sangke'deran sangtiangkaranna Papa Yusri Makassar, sangke'deran sangtiangkaranna Nene' Deo Sillanan, sangke'deran sangtiangkaranna Mama Jeffrey Kalean Sillanan, sangke'deran sangtiangkaranna Octavianus Mantung, Pasar Baru Lampio, sangke'deran sangtiangkaranna Pendeta Stefanus Bungaran Rantepao, sangke'deran sangtiangkaranna Mama Agung Makassar, sangke'deran sangtiangkaranna Papa Agung Balikpapan, sangke'deran almarhum Ne' Sakke Rante Mongsi Mengkendek, sangke'deran sangtiangkaranna Papa Kalista Srepe Ruslan Kalimantan, Agustina Bintuni Papua, sangke'deran sangtiangkaranna keluarga Yonatan Patioran Strep Papa Adea Getengan, sangke'deran sangtiangkaranna keluarga almarhum AR Patioran Strep Nene' Widi Karangan, sangke'deran sangtiangkaranna Rizal Galintua Kaero, tiangkaranna almarhum Indo' Paris Gonggo Songgo, sangke'deran sangtiangkaranna Wandi Makassar, sangke'deran sangtiangkaranna Mama Silva Pongorakka Palopo, sangke'deran sangtiangkaranna Mama Kap, sangtiangkaranna Yohana Mangi, Tokesan Pasar Baru, Pasar Buta, sangke'deran sangtiangkaranna keluarga Mama Linda atau Nene' Kelly Batualu, sangke'deran sangtiangkaranna keluarga Mama Linda Batualu, sangke'deran sangtiangkaranna La Sampi Morowali, sangke'deran sangtiangkaranna Tin sola adinna Tokesan, Sangke ederan sangtiangkaranna keluarga Nenek Lita, to Kesan. Sangke ederan sangtiangkaranna Ne' Nunning, Gandang Batu. Sangke ederan sangtiangkaranna almarhum Ne' Kalu, ba'tu Ne' Rapa, Panurasan. Sangke ederan sangtiangkaranna Felix Sika Pongtengko, atau Papa Wesley, Tombang Langda. Sangke ederan sangtiangkaranna Papa Topan, turunan Sangala. Sangke ederan sangtiangkaranna Jeffrey Rumende Patabang, ba'tu Papa Awit, Papa Mita, Masamba. Sangke ederan sangtiangkaranna Papa Brigita, ba'tu Didio, Makale. Sangke ederan sangtiangkaranna Papa Agai, ba'tu Roy, Makale. Sangke ederan sangtiangkaranna Papa Risma, Sangala, Pasar Lama. Sitarunaka tongkonanna sia keluarga sia Nenek Laso Tian, Randanan. Sitarunaka tongkonanna sia keluarga almarhum Puang Letnan Sampe Pelaba, Buasan. Sitarunaka tongkonanna sia Enos Yusran Paisuan, Sillanan. Sitarunaka tongkonanna sia Nenek Asel, Randanan. Sitarunaka kamaritinganna sia Dokter Sambo, dao mai Mangkasa. Sitarunaka tongkonanna sia keluarga Bapakna Ratu, Mangkasa. Sitarunaka tongkonanna sia Dokter Tari Sarambu, dao mai Mangkasa. Sitarunaka tongkonanna sia Bapak Abang, Mangkasa. Sitarunaka kamaritinganna sia Puang Mama Gustav, Randanan. Sitarunaka tongkonanna sia keluarga turunan. Sitarunaka tongkonanna sia Nenek Tasya, to Kesan. Sitarunaka tongkonanna sia keluarga Nenek Kalebu, to Tallang Pondo. Sitarunaka tongkonanna sia Mama Karno, Botang. Sitarunaka tongkonanna sia Bapak Vicky, Botang. Tongkonanna keluarga almarhumah Mak Tandi, to Kesan. Sitarunaka tongkonanna sia Mama Sermin, Bebo. Sitarunaka tongkonanna sia Mama Sakif, Salusopai. Sitarunaka tongkonanna sia Mama Hansel, Mandetek. Sitarunaka kamaritinganna sia Ose, Salusopai. Sitarunaka tongkonanna sia keluarga Nek Sirik, to Pao Kilo 5. Sitarunaka tongkonanna sia keluarga almarhum Nenek Eva, Kalean, Sillanan. Sitarunaka tongkonanna sia keluarga almarhum Nenek Elia, Sillanan. Sitarunaka tongkonanna sia keluarga Indo' Ferry, Sillanan. Sitarunaka kamaritinganna sia John Subunura, Simbuang. Sitarunaka kamaritinganna sia Mama Cahaya, ba'tu Nolfi, Makale. Sitarunaka tongkonanna sia Papa Laso Charles Allorero, dio mai Pinrang. Sitarunaka kamaritinganna sia keluarga Papa Lai Adel, Buleleng Gantaran. Sitarunaka tongkonanna sia Papa Laso Charles Allorero, dio mai Pinrang. Sitarunaka tongkonanna sia Nek King, to Kesan. Sitarunaka tongkonanna sia keluarga Papa King, to Kesan. Sitarunaka kamaritinganna sia keluarga Papa Winda, to Kesan. Sitarunaka tongkonanna sia keluarga Pak King, to Kesan. Sitarunaka tongkonanna sia keluarga Nek Ike, to Kesan. Sitarunaka tongkonanna sia keluarga Nek Elma, Kondoran. Sitarunaka tongkonanna sia keluarga almarhum Nenek Sauda, Kondoran. Sitarunaka kamaritinganna sia keluarga Bapak Ratu, Kambira, Sangalla. Sitarunaka tongkonanna sia Bapak Sinta. Sitarunaka kamaritinganna sia Bapak Egi, Jayapura. Sitarunaka kamaritinganna sia Parenge Alloan. Sia Nenek Marise, Kapa-kapa Pemanokan. Sitarunaka tongkonanna sia Bapak Nadin, Jakarta, Ungkabas Padang di Tuhanete. Sitarunaka tongkonanna sia Mama Rika, ba'tu Kris, Marinding Katolongan. Sitarunaka tongkonanna sia Nenek Ina, Marinding Katolongan. Sitarunaka tongkonanna sia Sampe Kondo, to Liku Basse Sangtempe. Sitarunaka tongkonanna sia Mama Rahman, ba'tu Wiwi, Pasar Lama, Sangalla. Sitarunaka tongkonanna keluarga Dinas Sosial Kabupaten Tana Toraja, diong mai Makale. Sitarunaka tongkonanna keluarga besar alumni SMA Negeri 1 Makale angkatan 2000. Iamoto tu saudara salus gugu la pasaka kalena, la mentama rombongan perempuan boy rombongan sitaruna. Na tabe' diinformasikan lako sapirinna DD 1214.